musona imene a president amene akuti mega farm zipatala 5 amanga kumachinga koma anthu atafufuza kumeneko kulibe. 18 police houses ku Nsanje, chipatala ku Chikwawa, Rumpi. 29 police houses ku Palombe, mega farm ku Chikwawa, zonsezi kulibe. Kuyambira 2020 mafuta masowa mdziko muno, njala inali posipose, zinthu zimakwera mitengo. 6.2 billion covid fund inasowa. Amalawi amadabwa kodi zimenezi zikuchitika chifukwa chani? Lero umboni wapezeka, president kulankhula sona yabodza, kulembedwa speech yabodza, my intelligence officer, leader of the house ndena onsewo abodza. Pamene anthu akudandaula, achimwendo banda akoza msonkhano ku Blantyre, akupita kumeneko kukatsegula zipatala. Ndiye timaenda kuti anthu akufunsa zipatala ku Mangochi, Rumpi ndi Chikwawa, iwo akupita ku Blantyre kukatsegula zipatala. Taonetseni anthu zipatala zimene munamanga ku Rumpi, zimene president amanena. Aonetseni zipatala ku Machinga, zipatala zimene mwamanga ku Chikwawa, osakhala ku Blantyre. In addition to that, mdziko muno muli njala, mankhwala akusowa, fertilizer kulibe, koma kabineti ili busy kupanga haya ma recycled politician. Zikupindulani chani? Nthawi yatha kale. Inu muli busy kugula mtembo enda akutikeni sonda. Anthu akufa ndi njala akutenga uladi Musa ndikumatukwana. Akuluakulu ndakhala ndikunena pano kama jekete saziwa ntchito. Amanamiza president, tamanga nyumba za polisi kulikoma, tamanga nyumba 18 za polisi ku Nsanje.